sara joko no sa panjang aday ikapan ng balapi atau di no bidang joko no sa panjang sara dan dah dimandi disucikan mulai dikini untuk disembayangkan pasal saya nama nanti dia kasih korong jo kampung tu Semarak Rumah Gadang mengiro cando tudang ubangan menanjak cando wanti sandi itu menindak kawan dia dan kosong bersama-sama dah tidur di medan pertempuran tak sidah tanah pengadilan dan tanah nanti mulai dikini pemberangkatan beliau terhadir pada hari ini untuk disalatkan. Dimintakan kepada kita nama samunan hadir pada hari ini. Selama beliau ibu kata dunia berpijak di bumi kareh, dia ragu sasek bilang. Mulut manis kata terdorong, menumbuhkan hutang dan dua perkara. Yang pertama hutang di mulut, yang kedua hutang di amih. Hutang di mulut tidak diberi dilah, hutang di amih tidak diberi maaf. Hutang di mulut tidak diberi maaf, hutang di amih tidak diberi dilah. Kuadu nantarang bakabatulan. Salaku anak bersedia untuk menyelesaikan secara kekeluargaan. Abari kita nak bersama dah. Lah bari dilah jumoi nan kami le. Alhamdulillah kesucian kerelakan kita memaafkan beliau. Mudah-mudahan beliau diterima oleh Allah SWT ditempatkan sebaik-baiknya. Jadi dialang nambah jawab di pakuk nambah timbali kaum muslimin dan muslimat yang hadir pada kini ucapkan kepada anak beliau. Alhamdulillah anak sebelum titik adalah tampuang sebelum gatah lawa palik. Allah terlebih dulu kaum muslimin dan muslimat diberi maaf. Jadi pemberangkat dengan pada hari ini, marilah kita baca qul Allah 3 kali. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Kita tutup dengan Fatihah. Mudah-mudahan menjadi bakal bagi beliau, menjadi amal bagi kita. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akbar. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita salatkan di musola. Kapal aku dulu. Kapal ni apa yang macam? Tapi belum tahu tak kasi. Payung. Siko payung siko. Siko payung. Payung bawah.